Chan ann às an sgìre seo fhèin a tha thu idir, a Thormoid. Chan ann. Càit an do rugadh tu, 's càit an do thogadh tu? Uill, rugadh mi ann an Steòrnabhagh, ach bha sin ag ràdh mòran mu dheidhinn sin. Ach mar sàmhach. So, chan e Leòdhasach a th' annam, ach 's ann a thogadh mi ann an Sgalpaigh. Àite gu math eadar-dhealaichte ri Obar Dheathain. Ma chaidh Obar Dheathain a-steach air an t-iasgach, 's gu dearbh sin mar a chaidh coimhearsnachd Sgalpaigh a-steach, 's ann air an t-iasgach a thàinig beartas dhan eilean, agus soirbheachas dhan eilean cuideachd. Agus thàinig mi a-mach gu Obar Dheathain dìreach bhon a' cholaiste. Agus cha robh càil a dhùil agam às dèidh dà bhliadhna sa cholaiste gum faighinn obair cho luath anns na meadhanan. Ach fhuair mi obair aig Television Grampian. Tha dol an 26 bliadhna bhon uair sin. Cha toil leam an uair sin. Bha mi nam bhalach beag nuair a fhuair mi an obair. Cò bh' anns an teaghlach ma-thà ann an Sgalpaigh? Dè cho mòr 's a bha i? Uill, an teaghlach againne, bha m' athair 's mo mhàthair ann agus dà phiuthar na bu shine. Thusa am baby ma-thà? Is mise am fear as òige. So, cha robh mi an-còmhnaidh ach a' dèanamh crons. Bha mo chomhairleachadh fad na h-ùine, dèan siud, dèan seo, nach dèan siud idir. So sin an teaghlach a bh' againne. Bha Sgalpaigh 's dòcha beagan eadar-dhealaichte o choimhearsnachdan agus àiteachan eile, airson, cuimhne agam, 150, 200 bliadhna air ais, cha mhòr duine a bh' ann an Sgalpaigh. Cha robh ann ach tac, mar gum biodh, agus tuath. Is nuair a thòisich na fuadaichean agus gluasadan ann an àiteachan eile, chaidh daoine a chur far fearann torrach gu taobh siar às na Hearadh, chaidh iad a chur a Sgalpaigh. Agus Sgalpaigh cho creagach, cha b' urrainn dhaibh bith-beò a dhèanamh ann an obair an fhearainn a-mhàin. 'S b' fheudar dhaibh tionndadh gu iasgach, ach mar a thachair, thàinig beartas a thaobh an iasgach, agus dh'fhàs an t-eilean, bha còrr is 700 ann 100 bliadhna air ais. An-diugh, tha mi a' smaoineachadh, chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil ann ach 350. Tha an àireamh dhaoine air a dhol sìos. Agus tha sin duilich ri fhaicinn. Thàinig tòrr bhana-Leòdhasaich cuideachd gu Sgalpaigh. 'S bha na h-iasgairean a' dol dha na lochan sin, taobh sear Leòdhais. 'S bha iad 's dòcha a' dol a thìr fhaighinn uisge is biadh is rudan. 'S bha iad 's dòcha a' cur eòlach air feadhainn a' chlann-nighean. 'S ghlacadh iad sùil an sin. Sin, chan e a-mhàin an t-iasg a bha iad a' glacadh, bha iad a' glacadh bràmair. Agus 's dòcha gur e catch a bh' ann an Sgalpach cuideachd. 'S e. Is gus gun robh airgead anns an àite.